บรันปอโยมกรุปคะแนนเนี่ยโจรวมมือไปมังกรลงจากรูปอ่องผ่องในขนมเป็นนิทมาเมียนประเทศบอดมวยได้ในเย่แปะปอนเรื่องการพอลของประเทศบอดในเมียนคลำซาซาจวบหนึ่งปีไทยมุนไทยมุนโยมเนี่ยโจรวมมือน้องเป็นนิยมสู้นอบานแต่มาจานามือสันธากูฉลาดจำนวนน้าฉลาดบานประมาณโยมกรุปคะแนนได้ลือปีท้าบอดได้เนี่ยได้สนับสนานจะมวยหนึ่งหลบซองหรือถ้าโจวัดโจวาสับทอมรองก้าวไปจะทรมลือไปหนึ่งแต่เนี่ยสับธรรมดาธรรมดาไปที่มันดังติกดมันรบเรื่องอันหนึ่งยมได้ลือไปถ้าบอดได้เลยม้าจ้องหรือยีปีบอดได้สัตว์โลกหนึ่งหรือการในวิเคราะห์นั่งโจตัวเรียนเบียนเบียนปีบอดได้ชีวิตดึกดาวเชื่อมาดาวไหมบอดได้บอดดาวเชื่อมวยนี่ครับบอดได้ชีวิตโยมทุลอบเรียนแล้วโยมได้บิ๊กมิ้งเกณฑ์ยีปีตำนาการบอกดาวเชื่อมาดาวมีเธอการยังไม่ใช่ละวิมีนกักกาจำจีบบดบ่เบียยังไม่เวลจังเวลางแบบนี้ครับบอกดาจีบบดเลยพอแต่ไว้ในธรรมะเรื่องยีก็เตือนเมนบอกดาดาวเชื่อดิเมนบอกดาสัตว์โลกบอกดาโกะใบแอชมาดูจะเพื่อยืนเรียนบิ๊กมิ้งมันเป็นที่คือในยีปีบอกดาบอกยืนอ่อนสัตว์ต้องอ่อนโยมอาตมาผมตอนอุระยายท่าวัดดาชีวิตนั่งใส่ได้ก็เราจะมาโยมเรียนตามปีติสันปีท่าวัดดานั่งจองใจท่าตำนาได้เบียตำนาได้เบียเติมเบาเติมเบาเวลจุ้มนะปัตย์ไอ้มันประกอบท่าเวเวลจุ้มเราดิก็เราจะใจท่าบ่าวเวียนได้แต่บ่าวประเตอร์เวียวประเตอร์แบบเวลจุ้มเนี่ยแบบรุนจางเนี่ยวัดดาคือเจียตำนารุนจางเนี่ยเติมเบาเติมเบาวัดด่านโดยกองอัตเตอร์ได้วิบวับจังวัดด่านคือเชี่ยดำนารุนจานคณีย์ในทอมเจียเติมเอาเติมเอาอันนั้นฮะวัดด่านจิตโตสนะน้องปุตตะสนะวัดด่านเมียนใบอยู่โดยเว็บโดยกองอัตเตอร์มวยเมียนกามทองทองใบจังนะฮะเราพวกอัตมาพวกมาทำวัดด่านตีนโดยโดยกองอัตเตอร์มวยจังกองอัตเตอร์เมียนจานกามอันใต้กองอัตเตอร์ในขนมตีนเมียนตะใบกามไปทองทองกรรมตีมือไอชโมทากรรมวัดดะกรรมตีปีไอชโมทาวิบะกับวัดดะกรรมตีใบไอชโมทาเกลสวัดดะโยมตรองนั่งเตรสดับลอยหล่อนะเตรสดับไปตอนกาโยลลมปีเรื่องนั้นวิสมาเอิงยืนเรื่องกรรมโยลเรื่องกรรมพอลบับบอลเนี่ยไอก็ไปสมาเอิงกาทำเดียจาวเนื้อจมเนื้อประเดประดาเนื้อกาบอลสรอนเนื้อกาทำเปิงชอลหรือการเปิงเปียไปเตลือนานามันเนี่ยได้กลายจะไปครูนไอ้การในเยี่ยมปีวัดด่านนั่นคือในเยี่ยมปีแห่พอลเอาโยมโยมจะปวดตาซาสันดักนั่นโยมจับโยโกลกับดันนั่นก็โยตัวปลาลองเรื่องทางปูนเรื่องไอ้ก็ได้การล้างจะปูนโยมก็ต้องตำรงนั่นมือหายมือพอลมาเวียรูสไอ้ก็ได้กูเวรุนจางเนี่ยได้โยมไอ้ก็ได้เวรุนจางเนี่ยยังจึงรอมุกเวียคืนแต่วิธีการไปเลยโยมรอมุกเคยที่โยมกรุกรองอีบานเลยเรื่องไอ้ก็ได้เอาแต่ยังรอมุกโบเวียคืนยังกรุกรองอีบานจิตตัวสนะเอาแต่ยืนระมุกระมอดไปเคยนะไปเถื่อการไหมวิสมาอยู่นึกกรุ๊ปเราเวบานะจบใจตัวอีกวันไปยืนระมุกระมอดเคยได้ยืนอันตรายหุ่นดูดึงสก๊อตตี้ยืนยังมาโดนเป็นนั่งยืนหมดดังทายยืนอันตรายสายไปเนี่ยโยมนามวยไอ้เวบมุกบานจะบ่ายจะออกเลยจอมท่าปฏิอันใจแต่งจังใจแต่งจังโมไปไอ้ประกอบก็โปรดแต่ยืนระมุกเวมันเคยนั่งห้าโยมบานยืนรำไรอยู่ไปยืนระมุกระมอดไปเคยยืนกรุ๊ปเราเวบานไปแต่ในสายยืนระมุกระมอดเวบคืนบรรดาศาสนาต่างอ่อนเลือดโลกเมียนแต่มีเรียนบอกปุตติได้ในเยี่ยมปีไฮพอลมันจะอัลลอฮ์ตัวอีกแบบวิญญาณจิตปุตตะสาคือนักเจตระมาทอโซไหมเนี่ยเจตระตรมทอนมาสก้าโซรุมสายรอมโซรุมงบกาขังกราวสายเบตามไอรูปเห็บขังกราวมีท่าจิตตุ่มเนียมแบบปีนีไอตัวจะมันไงเนี่ยว่าแต่เอาโยลซีจะมาได้บางจิตกับเด็กโยตุปังสกุมอ่อนเนี่ยโยมมาลึกภาษาเตี้ยทาปิทาวัดดะคือเชี่ยตำนาในทอต่างหลายได้รุนจานเฮตุเมาตุเมาอัดเบียนนามุ่ยดักเออัดเบียนนามุ่ยดักเดือดไหลที่โยมปิทาดักเดือดไหลน้องตีน้องจองใจทาอัดหนวดเนียงปิทาขมายอัดหนวดเนียงจองใจอัดเบียนไฮพอลเลยที่มอชก่อยอย่างนี้ปิทาสก๊อกจังมองโยมโยมปิอันนั้นมองอันนี้อัดเบียนตำนาดามเต๋อสก๊อกจังมองอันนั้นกับเบียนเลือดโลกเตยวิเบียนตักน้องคู่เตยแกหาทากาปิด
đại các ba chỉ đạo bằng cả khu các ba bao dương nấng vì chậm lại rương bất cầu viên sầm mai chánh à rương mặt đai miền sóc cầu sầm mai chánh này chậm lại đấy nhung miền này tham bách nhung miền này tha rương khác vì miền bất đơn lộ còn là thang dương tài khơi dương ban trăm thật lư mày đấy à lấy nhung xuống đồ này mà say say cục giang lư lâu tổ nhung ban khơi cái này mày áo thế nhung rương khác dương tài khơi tại vì miền chắc á dương mình khơi sóc của dương ai sầm mai cả đại dương ban lư mày rương đại miền bất non lốt tụi bây giờ mà đại khơi xót mua gì bất của dương ai sẽ mày bàn thà về miền tầm rồng mạch ai rương đại mình miền xót lớn lốt ập miền xót có khá bán sẽ mày cả đấy sẽ mày trên dưới lúc hiệp tiện nhung đại dưới lúc xót nhung đại của mưa bằng miền đưa thay nhung quy quy lên nhung đại khơi lúc hiệp xây nóng khá bán bằng nhung bệnh bạc này nhung thu lọ bật cục như tay miền là mẹ ngọt đấy vì lấy làm bàn kệ lúc này về đây nhung bật này cái chơi thật khớ nhỉ khởi nông tin nó mình khởi đây lấy ở tay trong dây thang là việc bị miên rụp nó ngỏ dương chứ nhá được bài thường nhỉ mà đăng ký đường ấy phát tê tèn đèn nó ở đài miên do lừa lỗ ở miên vọt miên lừa lỗ còn tất cả bao nhiêu bậc các bạn chậm lại chứ trong bên ở tập ba nhôm số bảy trên hiệp hiệp đăng tập vì miên đăng tập vì trai viên bên đây nhôm phải giặt chành cò chật chật nó việc vận định được ban chơi này trong nhôm phía sau tuần này mà rương khá dương đại khởi sóc tăng tiền được ca và chặt bon đăng là na quất rồi nói đại miền quan tâm miền lớn lớn sau quan tách cả ba đến mày cả mất nhiều thiệt ấy mình chủ được trần lên nhắc nhom à trận bao dương thơ ca được trần lên xị đầy chẳng hạn trần lên xị đầy miền tầm nào chẳng vậy nơi tầm nắng xị đầy tầm nắng đặc biệt về chụp ảnh mà gọi đấy do ảnh đầy đại so thì ảnh kia thơ thật bốc dù dù xị đầy được tiền trận bao dương về được nhom mưa khơi lư chẳng tới dòng mà kết kết thói bằng so bàn này thì đó do ảnh rom tại đây là để chỉ cả bọc luôn do mà cần xả tiền chai từ chai mò chai từ chai mò đôi chân lên gì đấy để qua đấy nhung nhung cái miền rừng lên sau mấy cái tháng sạt sạt lại chậm lại thì cái sạt trở lên nữa sạt từ đèo quay sạt lại trao thì cái lớn lớn miền buồn mà lệch mùi từ sau là bầy thì mùi trở lên cái đường lên chứ na ở sạt đường này tiền lên thì thằng sạt trở lên nó chỉ sạt trao một phần đó về mùi chỉ sạt từ đèo quay chỉ sạt trao một phần đó về thì bấy bụng bìm chỉ sạt trao một phần thì bốn mà nuốt ai mà nuốt tu tơ thì sạch chọn còn ta cái trong dây thầm bệnh thì chọn mình rửa người tiền biết nữa cái thay sạch là đều bao nhiêu về để bị đây đây cho trường trầu mê rửa người bệnh đợt lá người ta hãy bạn anh đây cho trường trầu mê nhé đây cho trường lang đơn nhé cái thằng lại mê lẽ thật cọt mê biết là nào hết không là bị mê chưa thằng mê mê rồi cười một bộ nó không mê bão chọn nên là bị mê miền mê thì nào với bạn thật cọt mà nuốt không à sạch là đều bao nhiêu cái bệnh đợt đường người ta bị đây cho trường lang đơn rửa lại mê bạn thật cọt chọn đấy đó về trở lên với việc lại qua chấm này nhung chào đã trở lên lại qua chấm này với nhung nhưng mà chấm này qua trở lên vì gì đây nữa chụp thần năng sổ bọc việc gọi đây nó là vì gì xa thiệt vì chơi oan hả với gì chụp gì chụp này trả lại đây này đó về mùi thế khác bộ priem chào đã chào mà chào khác lại đạch bụi nhung lại đạch bụi mà nu rừng priem nó chào bè nó thầm ai priem khoai khoai trên kê bộng ở đáy nè priem nó cứ chia bụi xa mà bụi nơi bật tiền tiền á để chào tiếng kế chào tôi trong ná chào tôi trong thạc lại nô lừa lô bạch bôi nhung bạch ấy bạch tư bữa tháng nhôm chia vào cung ở đây bream với nhau rừng đầy nhôm chạm bạch bôi nhung bùa con hót cứ bật khom câu này ca lại đạch bôi mà nô bên hai đây chết đạch bôi nhung bữa tờ câu dân ngõ bắc nơi tờ câu thế đấy nhung hơi thì không ai đang đạch được bị phục lông đạch bôi thế này vì lấy để dân cho được lẽ pro cái này nè à được Rusi của mui pon krob amrit nâng pram pon krob từ ông đê parang pi bay rồi từ chân đây chẳng mò ủ tê sọc ngay miền núi phía trên đó người lô bờ khăn từ khăn mò tụng ban cho ai cái lô bình ngọn mà đông pro cái này phải đặt bụi mền tham rời đại phần tham bờ và sân bờ mặt trời mặt hai dương cả chặt chư sạp dương ta cầu dương miền nẹt non này dương đặt bụi mà đôi nam giống gầm ót thế nhung bụi dương đặt từ bụi nai cái chẳng ai cật chia được đặt chân nhung dậy lên bụi ảnh khi nào mùi sài hà trên mùi tê cất tập việc luôn ảnh đang ở đại bụi máu thành chân có to bụi chứ bụi như đây chẳng bụi nhặt lang bụi nhặt chia bụi nhặt to xu với trăm bạc cao nhau thôi nhưng nhặt prai cho trăm bạc tê chẳng chè cất ấy nhặt prai bầm vô một bồn tê đại bụi chứ bụi sọc mai không ai nhặt chơi chẳng bị tần đâu biết đó ừ còn báo bên gì chẳng anh si tận định si tận định prai để chia xong lại đại bụi đấy anh ngọt tê nhưng mà đại bụi tê bụi như thế thì không ai chứ đi đây xa bụi chẳng thế như lê chứ nè mình thì thản lũng tê sná cho kia ngọ mẹ đây nhung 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 phải đánh bôi mình nhung trộn mười con trai của nhung mình
là hai chiếc đòn vừa tháo thôi bậc xe là lại anh nhà tham thì chúng ta luôn đây non thằng kia thì chặt tên bạch tốt thôi chứ anh ngọt rồi đó cả một tay vừa sọc đường ngã bụng chồng tiền nhẹ luôn tất tiền cho vai bạch khoát đấy trong mình mềm nhá rồi chờ đặt thằng đàn với trong bạch khoát với tỷ lộp o thôi hả bộ năng việc ngọt sạch tất việc để thay sọc máy dụ chôn dương người ta đang trắng bây giờ tôi phải cắt nó sọc ngay luôn đây được bạch cò luôn đây chúng này đang luôn đây cá banana của trên kia sang tầm mà ruột phong hay sao mà thôn thiền mà nút sợ tận nhẹ khẩu chật kiểm tra màu lột tập tiền cho vài chẳng chấm lúc đấy thế anh bạch khoa với tèo tèo vào đó thôi nơi sau chẳng được thôn được chuyện rồi nạp bụi thầm mây thầm mây anh đang dây cho mòn lên cái đại chật bị dây cho mòn thì chẳng ai ngồi bộ bà riêng thì phải đạch bâu nhùm phải trên kênh hot ô ấy ô tư cứ phải bọn miền nạp bà tàu vùng vò lạc vài trên kia ở nâng mà nổi nạ lại bị bỏ bị phạm đây đúng bị bỏ thế không thấy ta câu dương bị bỏ bị nơi kia bà chỉ khi chào thật bộ tiếng bị chào nà thầm án ta lọc bà vinh trong dây dây nhung trong dây tha cổ bông tay bà dù lòng bị thao vọt đạn nè vọt đạn nó cứ chia tầm ná rồi chan khi nia từ màu này thông mà chia tầng ọt lưu lộn nè miền nàng với đại dụ lấy thế nhung hay là trong cái lấy nó nhung bà chặt tầm đất tích bà chặt chanh bào lập thị khá đã chê thật bà đào đại á thị tiếp á rù cả na dương xuống đến đào thang ATT mà bị nát gồm sao thì rù bị bà nhạc không nhìn được lấy cầm đất nữa mê lật thiện cứ tránh con cầm đất bọc luôn nhau tụi bây thật chết thần áo ở đời bên bếc là mê lật thiện là chết thần áo ở nè bọn bên là chọn khỏi đi và ta có tránh con chất bọc quá có thể bà đang bà nhạc nhưng sao bị thật bà nhạc đấy hay thật bà nhạc lật thị bà nhạc nhưng sao bị thật bà nhạc đấy bà nhạc nó cứ chỉ cao có là đào chất bọc luôn sau sốc bà nhạc thà miền prea mùi gì đấy rồi và tao có bèn thử ấy cái cho bà bèn với ọt miền phong ta bèn thử ấy vì miền bình nam viên mê con nó với khói phòn bột đỏ bột chay nó với trời nào viên nhầm tạm toàn là tay các bà lấy từ tôi qua thằng miền này là vì những giòn tập rạp cái đẹp xây xây cận toán viên từ tôi thằng miền này miền bị chập bên đây là vì bắt to của bà ta tăng đang nhu tôi nhận cao của một rồ mọt khơi cả nó đang tầm miền bèn đang miền rồi các bà giờ nó vía vẫn đất rừng thì sao máy hai tập đất nữa bà thì sao lại hai bàn nhạc đặc biệt các ba nó vì sao máy hơi ấy vì vẫn đất trên ấy vì vẫn đất trước đây tạm đồng này vì không nói trước đây tạm đồng này đôi chị bàn nhạc thà miền pre mua coi nó càng nói một cái gì chẳng phù à lại bởi mình bàn nhạc pre hay còn bàn nhạc ấy đây miền pre tại đặc biệt tham miền này cũng thọ thà bàn nhạc thà miền bẩn lưu môn kê lưu lộ nữa bẩn lưu nó bằng cao sẽ chẳng phù miền phép ngất môn kê lưu lộ là ngất nó bằng cao sẽ chẳng phù miền xa thiệt xây mùi non một kê xa thiệt nó bằng cao kê thằng phù đôi tè nhôm khâm biết xa dọc ngay nữa còn bạch nhặt tha miền miền cả lạc bạn non một kê cả lạc bạn đang việt vừa cầm một hiệp vừa và tỏ máu việc bình chân chia cầm láng vào viến cầm láng về sàng xây xây group vàng cả này dừng tự định đào quạt tha cho cả lạc bạn đó về màu tạm là biệt nát quạt nó toát trào rồi đùa nó đòi đời bằng hai chữ tô thà nên chỉ ca số để áp chảo vì bên phải trái để ca trọng đang đường người tây chẳng với nhá ta bắt vào đánh đào số quát tầng oh nẹt đèn dây kia xa từ đây cầm láng hai bên nẹt mà số cứ miền nào cũng cho chơi nhau hai đứa mặt hai dây chẳng rú đào đường bông nơi cầm đất cứ bà nhát ở nâng môn kê là bông cửa nâng ở trong bờ xua biển nâng sai thằng này xua môn nâng nâng xua thằng nào vào nâng để về đây thằng lời đại bảo thằng nào nhưng mà bạn đại thằng nào thực tế này và tôi bóc thằng miền xây bùi lời đại này dăm nhau mà đào pel chứ việc bị đạch bay đã chưa trong việc đạch hẹp họ đạch tầm nào đào tấu bị đạch bọt đạn bị đạch bọt đạn rồi đào pel nhưng từ số bị bọt đạn vào viết sai tham mày chứ miền từ đâu lại thả xua phải chào chồng đồng thầy nhá mình xua xây đời đời vì đại vì to cái năng thầy khởi nhập sao mình tranh đây nhom vay em bảo phải sao mình tranh này bạch xua trái này xua tầm mặt nô nó đánh đào từ đường nó mũi há là chạy từ bờ lại năng tề nóng kia sâu ta từ đây à cào bị cá phải nhặt nóng và tọt pin trong hai viên mạch tiền và tọt pin trong hai viên mạch tiền cứ nóng kia là bố đàn nóng tề là bố đàn mạch tiền đây là bố đàn cào rồi đấy và tại ông là bố pin vọt đạn môn đấy này rộng một đồng mọi việc khơi nhảy với không bị mê điện bằng đèn toàn à bộ quan mình từ tua lại khát nhom thì mỗi miền này nhảy bàn thì bây cho cha không thể đâu miền cầm hàng cả lại thì bây giờ biên ca cho cha năng sót và sân bàn lược chia từ đây trả p a đo đi đầu nút về tới chỉ toàn chào đủ hai tháng chọn trang của pi dành cho ấy nhận được bình tiền tụi bây đánh đau đây hai thọ đây trong những mọi những cứ chọn cả thì chớ ngặt mà trong prata
vì ở biên xây nà mũi đại bị đặt chương nhung biệt đại hả vừa nhôm tháng cả nay chú tháng biên dân biên là nhôm đầu quạt tàng bảo tàng tàng tệ bà nhà bảo nhôm có bao nhiêu cái đầu bảo bà nhôm từ đầu màu tà xây đấy xây để nhôm bằng hai bàn thà anh đấy vì ở biên bọn đại mà để tham việt biên tầm nào đào tông chương bảo vì rằng bà chị cứ lưu với đôi tháng bắt đầu như vậy mà đôi ta cả làm bạn hồi bắt đầu như vậy hai đứa bạn tham gia chơi đùng đường đang chơi đỏ mấy có pro thì chọn bạn tham mê cô nó khâu hao như vậy nhôm bắt đầu mê cô nó khâu là tập kho này cả bộ đỏ bao nhiêu mà tụi bay tham mơ tới vì tận đầu bạn nào cái đó bự sda bên cả đạp bạn nào cái đó bị bạn vô bạn nào cái đó lót on bạn nào cái đó cứ việc khâu không à khi đi qua sọt máy quật giò đây gì mẹ có câu để ông bấy nó cho bà châu đừng gặp làng áo cho sọt cho môi gặp nắng miền là lòng tham bền án bền sắc dây của trâu cất của trâu sa ma đúng không cà sấy bơ ấy của trâu trâu tụi ta ăn bơn ao kinh ngọc cái này ăn bơ khăn ao sạch ngọc ăn bơ khăn chỉ cạo thì chỉ chặt bơ khăn chỉ ăn của so bên bên tục và thế ao ta ao ta quật vô là ao ta sọt cho môi nào cả làng nó dân cả làng nó gọi là mê côn khổ sa ma sa ma sa ma sa ma sa ma chẳng cứ đôi thân nặng hay rồi một khơi để ăn vô là đôi này khó cào thì nơi nông nông ở đâu tầm mua để biết thật tệ bằng nhà vậy gì được nợ bạn này mà như vậy ạ phải chỉ quật được quật bằng mạng và thắt khăn đây bạc nhôm và nhặt chanh co là chất mọc luôn ta cần ai nhôm phật đau thì sẽ từ mũi đại ca phật đau bao nhôm này đặt quật đặt về à nó cứ không dân dụng đấy có bông tay này dưới vẫn dùng nhôm bằng pí sẽ tới chi quật đặt bỏ sạch luôn hỏi cho mà nhôm vô cũng nứt trong đó nè từ prà nông rừng xây xây hạ cướp giang từ ngọn lửa lộn nước mình tha chưa rừng ấy chưa rừng ấy cái đó tai miếng tầm nào tầm nào đào tầm với bật tẹt nè u thọ rừng sọc dương chẳng dương vì thế có miếng tầm nào bằng việc này cái này dương rồng một việc mình khơi tế dương mình ai cướp rồng được tha nạp hết luôn này bạn này dương nơi tầm bên này là lời u thọ muốn gì chọn chọn được được bộ đoạn dương chỉ là song sai đây chẳng song sai đi đi song sai đông dây rừng không trời tính sẽ bây giờ không làm người nếu cùng nghĩ đầy người cáo nên bên bài tôi sáp thì thoát đấy sao thành chậm nhau vẫn đang nhung đua phẩm máy vật này tôi bây score nên thắng score lô score ấy chẳng có đâu đi thả dù chân thay chẳng cho anh tục chặt bàn tay còn đơn biên chân đồng kia là này khẳng nà tịnh chế thế tịnh chỗ cái gì hay không ai dùng bình vật tê sư bình vật tê nhung nhung đang thay rốt cả một bình nào à rốt đây dương chết à score rốt rốt cứ dương chết thế mình anh tục chặt địa bán nữa rồi nữa ta đã bằng một sân đã bằng một đã bằng một đã bằng một đã bằng một to là tha cho kỹ sinh vật nào dù những tới bạn hiện bằng hàng khá bật khá đỏ hệ sinh nào tới bạn ai gì đường thông chặt bằng khá còn tại bóng đáy cứ bằng một sọc này có vẻ bằng một này có vẻ bằng một đòi miên đòi dương cực như cho khá là bằng một nó miền rộng hệ khá đúng kia sau ngày cả nàng dây bởi hướng nó sẽ bỏ chiếc á rương tầm bóng đáy bỏ bộ đọc máy cực sơn mưa sân ta để nâng lên đi càng hàng nàng về khang nào vậy khang nào vậy mở thó cái này ấy nhà bạn dây rương và chia là tay cả nó cật bứt sao là xuân lên đây ca rằng quan nó khang nào vậy mở thó khang non tê ôm ảnh dây nhưng cật bứt ai không ai xong giăng môn đường dây cái này đường thà và chia là tay nó ấy sọc riêng ca ấy chấm ra đường vì điểm mạch sắp tạm bơn lên đây ca để sân để nó khang nào bơn khang nào ra dây mạch hơi thế nhỉ bạn đang thay nhau bạn đang thay nhau cả rồi bây giờ dân à lâu nó bị bọc cọt thì miên hái ra nhung phù dân từ tăng thầm nào mà nhung gà thả bọt đạn mà nhung vì bọc cọt thì miên bụng ngọt màu việt tham màu bị ấy màu bị ấy màu bị ấy thầm mặt bàn dây bị bù hại đường tăng tề còn là trong prata càng thì dây bị bọt đạn bay gà nó trong ở nhôm cục khnề nó do cô cà nó từ prà rừng ấy được đâu nhung từ rộng một rộng ngọt rộng trường mông việt khơi sang bàn dây cục rộng bị bàn lấy thầm bàn dây bị bọt đạn chỉ vật tăng tề bọt đạn sạt đồn tề nơi không bọt đạn sàn đi ra sang cốt ban sầm đáy nhầm phi bọn đạo bày giảng hao nhầm vô thực cật cho ở miền đó chưa thì cật cha na toàn biết đấy tham ăn của an dùng cái an này cật mử miền này thì chưa phi để bọn đạo tí mỗi một tháng cam một bọn đạo thì phí cái này bọn đạo cho mới tham ăn vô mũi mũi nữa thì bấy vị bạc của bọn đạo á cái này cam một bọn đạo vị bạc của bọn đạo cái này bọn đạo miền bấy được còn tay mùi miền bấy cắn đấy nghe hai bấy cắn nó vị chơi đặt nên vậy vị trôn nên từ màu việc khăm cái đường ngầm giống cái đường dọc ấy bay gần nặng bằng một bậc khăm cái này giống thôi mà đó là bọn mua đây bị từ một bán bị tòa bậc khăm cái này bởi vì nó bay trên biển cái này vì lấy từ mũi cái này được còn tay giống giống là họ đặt bay dàn sao bây giờ một bạn bàn mũi sàn và trò này một bạn mùi nào của bạn này là thằng má và vô mùi mùi ấy tới chỉ cầm bọn đại nhung
การนั้นในยีอังปีการบวชดักมาส่งตีนปิดใบอย่างเราปิดในตอนนั้นยีจะปิดกันเองปิดใบยางปิดตีมือเอาชิโมท้าปอนยาพิสังคาปอนยาพิสังคาจังปิดนั่นเองจังบุตรมาเยี่ยมยุลตีมือชิโมท้าปอนยาพิสังคาตีปีเอาชิโมท้าอะปอนยาพิสังคาตีใบเอาชิโมท้าอะเนจีพิสังคาบักเชลจังปิดนั่งโอ้ยดิควรยีปิดกันนะปะสนับยีจะปิดสังคาบ้านไหนอะจองเก๋สังคาสังคาสองข้างเบียนใบยีพิซาเนี่ยสลบสลัวสลัดตีมวยบอลจัดล้อบอลโยมอันนั้นก็โซเกจุยเกเคยเกเบียนกะนาจมปูเกนะประเภทกุศลทั้งอ้อประเภทจัดล้อทั้งอ้อแกเอาชิโมท้าปอนยาพิสังขารเราไปประเภทจัดอักเกาะทั้งอ้อเอาชิโมท้าปอนยาพิสังขารโยมพระสกอจัดล้อไหมจิ๋นุยังยังท่านชงอ้อนี่เนี่ยโยมพระสกอจัดล้อไหมจิ๋นเนี่ยมันสกอจัดล้อยังดังมาเมาบูไลใดใดมาบางปีขมังกอดเบียนตายล้อบางโยมเบียนเบียนเจียดเจียมโดนอ้อได้นั่งทอมเบียนจัดอ้อเบียนมันไปบ้านโยมเลยอะไรธรรมะปลายอับใหญ่เต้นธรรมะใหญ่พิขนองท่าจัดอ้อยังไม่อุทอนะอุทอมองเท่าอุทอท่านโยมดาวดาวตะเคยนานามุยใส่เงาจังนะชูจับเวทนาจังน้องจัดบางโยมอย่างไรเป็นโยมเจียมโดนอ้อเบียนสมัติเพียบนิดเตยจุยบ้านนะพอสักหนึ่งน้องเดินอยู่ปูมุกยืนกับพงศ์ตะเวทนาตายจัดบางโยมอย่างไรบางโยมท้ายกันนะสตงมือตะกันนะทอมเบียนอะไรนะเปเคยมีการปัญหาทุกอย่างดูชีพบาดจันกับน็อตลุงไอ้บ้านก็ได้เมียเราทำด้วยแบบบาดดาวโคดิสเตียตรุงเวียลุงบาเวียหยอกหยอกเวียดูสอกจัดเวียสรุปแล้วนี่เมื่อสัญญาในมนุษย์จัดอ้อจริงจังยมกับโปรตีนจังห้าโยมบานเจียบานยังช่วยเกณฑ์ได้สายยังยังมือที่บารมีดองกันปัตย์เมย์ทัดเตะครุฑเรื่องนี้นะเมย์โยมนั่งช่วยกินครุฑบานครุฑเรื่องที่มันจังไอ้ยมปัตย์ประสานบานโยมเมียนอันนั้นขนมครัวนะวีมันไปบาดที่มันไปบาดโยเลยไม่เจอหาดบ่นนะโยมทะเลาะเคยกิบเบียนปัญหาโยมดาวตัวบาดเลยโยมดาวมือเรื่องสต็อกยืนหอยการไอตัวใบยืนจุยบานได้ปัตย์เมียนของบาดจัดขนาดไหนแต่หนักเราออดเลยโยมออดสมมงจองนางการไอก็เรายิ้มมุกสมาชัยดาวออดสมมงออดเจหอยดีท่าใบดงหยอกหยอกเอ็นติงมนุปุ่นจังเบียนชราอันติดเนี่ยจังนะตัวใบตัวสตับลงนะเตสนายืนเรื่องบอลกระดาวไปโยลมันกระดาวคือมันโยได้ขาดโยมบอลแปรทากุนเจี๊ยดสิได้เราพอเราพออันโยนอันโยนบอลใส่รู้แบบได้เบี้ยเราโยนทำไมแต่บางโยมเบี้ยเราไปบาดเลยโยมแล้วสู้โดนไอ้นะชอยสมองตรองโยมเบี้ยเหรอโยมทะเลาะเลยทะเลาะเบี้ยพลาดได้เลยหรือมือโกดึกมาทางสมุดใจนะการไอ้การเตะอันย่อยหรือมือโกทะเลาะเบี้ยได้ไปทำเบี้ยพลาดได้ขนาดดึกทอบสาวมันนึงพลาดได้ด้วยว่าบาดจัดยังไงจัดบอลกึ่งย่อมโยมบาดพิซาเปรี้ยคาทับกุศลพิซาตั้งแต่กระนั้นปล่อยเนี้ยปล่อยดีแยะนะบาปิซาเนี่ยสำหรับยืมบอลบอลนั่งไงยืมใช้มาปราบสรุปโยนลงเตยบอลต้องเป็นเมียนจราแบบเพจปัตย์มวยนั่งจิตตัวอย่างนะอยู่ทางมวยบ้านนั่งยืมจราเหมือนกันมวยนั่งบอลนั่งโน่นั่งแกหาแต่ปอนยาพิสังขารปอนยาพิสังขารเราไปบาปไปยงบาปเป็นคนเมียนไหนเนี่ยครั้งยืมเรื่องบาปก็โยนได้สายยงยืมแต่ตายจะได้สายก็ได้เมียนจัดบาปยืมเรื่องลมโม่ไปยังกันหน้าอยู่หลังลมโม่ไม่หยุดโดยถ้ากดได้ลมโม่ไปจังยืมถ้ากดได้รู้จักกดได้จังบางบอลนายก็ไอ้นั่งจองบ้านเอาไว้ได้กวดทั่วตามสนับเพียกวดจองบ้านแบบตอนหาบอสันลูกธรรมดาจองบ้านลุยจองบ้านเตียงเหนือสู้นานจองบ้านจองบ้านไอ้เด้อจองบ้านจุกจุ่มเนียดจองบ้านกลายดาหาสู้จองบ้านบอสีชงานยังยังเบียนกรุบกระเทียมปัตย์เอาไว้ได้ธรรมาเลื่อนบอลเย่นี่ระเบียบท่าจองบ้านบอสเก๋เนี่ยขลังเย่ไปเรื่องจองบ้านบอสเก๋ได้ท่าตะโบมก่อนจุดก็ได้ก็น่าอับยุลอับยุลทำไปเจ้าอารมณ์บ่ายโยมยังรอนะโยมโอ้ยขนาดเราแต่โยลับบางโยลกาทีนะเนี่ยหล่อเราปนังทีนะปนโยนะเราจองบ้านเราเก็บให้ยี่โยลอยจองปปุ่นเก็บได้กองเก็บได้เคยได้ใส่เก็บยังตื้อละโมบจองบ้านเราเก็บได้กองโยลอยทำไปยังไงปิดขนมไปยังไงอันนั้นก็หาท่าบ้านหรืออปอนยาไปสังขารตอนนี้ยงดอลเปลอันเดนเชียไปสังขารนั่งอ่ะวิเชียโกซอได้ยงสาวตัวอันเดนเชียไปยิ้มใจลืมทำอันเองเชียพิสังขารวิเชียประเภทกุศลได้ปัญไตวิมเบียนกำรัดขั้วประเภทกุศลในขนมเชียนจัดได้ละธรรมะก็มันอาจหยุดบ้านโยมก็มันอาจหยุดบ้านตัวเยอะอันเป็นเชียนจัดตอนนี้โยมเนี่ยมือก็มีเชียนในใจเบียดเชียนตะมุกมันจะเฮียนปีเฮียนเนี่ยปัญไตเชียนจัดก็อัดเมียนธรรมะก็อัดเมียนดอกไปยังบานตรำปรับฮะวิเชียประเภทกุศลได้ปัญไตที่ประเภทกุศลกำรัดเชียนจัดอันเองเชียอันนั้นปัญญาใบยี่ตะปีมาบนหนึ่งบาทเอาชโมท้าสังขารปัญญาไปสังขารอ่ะปัญญาไปสังขารด้วยมันบวบอยู่เลยนะ
nhung thọ miền chợ bón nhung đằng hảo anh không miền bò nhà phải dòng khảo này bởi nhung thọ miền chợ đã cọ nhung kiếm ruột cọ này cô vô bàn hấu anh không miền đã bò nhà phải dòng khảo một nâng để dễ âm pi cam mà vọt đã trở để dễ âm pi dòng khảo này bay nữa nghe nhung đại hào thật cam cam á miền đây thả mạch từ cam cam nâng bên cả lang vu vu đôi khâm việt nam nâng anh tật mình đôi há thế anh người liên quan người liên tay đại thả rằng cam cam mòn chuột dấu nâng bên đi thời tham gia chúng ta ăn cái đại từ chết là tha đại đó tây nhung ấy còn mà chưa chết lừa tham ấy nè tham ăn miếng đặc sủng tiền ấy của các bạn nhung tây nhung còn là luôn tràn thả bởi nhung miền tây tận đây cùng cùng khai sự phơi nhung vì tha cũng chưa pro cùng pí mình bền thì mình miền nông bộ đi cà thì vì chỉ cà phải khó hay ao nội dung mình đây không nơi non cà la mà số lúc thì dễ tha cùng thật nơi trăm cùng pí miền tây tha luôn luôn tràn dưới ao mưa của phật mến ao đập kê đập ai của phật mến bàn tay không bị lừa bị nâng mình đây tham ấy tiếp vị tha lừa bị nâng nhung dừng cất nhung để tìm cha na hẹp paul và san bao cho bạn lo tiết độ vì sao tạm bự bàn tay mình mến ao khai chỉ hơi thì nhung cà na dừng vô vị tha cùng chưa pro cùng pí được làm trái khơi được hơi được khơi màu chẳng เอาแต่เลือกสเปอร์เมื่อคืนบ้านมองเอาแต่เลือกโปรดิก้ากับปีกับปีกับปีกับปีเราไปแต่มันรถเรากับปีรถเราอาทำเนียทรวงลือกิตีทามีนเนี่ยมีนบอลจอมเมาเอาบ้านนองไปนอนไปตูดิอัดมาดมตูใจเดียตูอันตูมาดองเบอร์นองไปกองเจ้าแต่เบอร์รุ่นจ้าเอาจะเรียนไปอู้อ่ะค้างกับปีกับปีกับปีมันดักมากระยอมเนี่ยกระยอมเนี่ยงานสว่างได้ปุ้ยยมทำมาอัดมีนđ ặ c đầu ấy l ư c bạn nhung tê nhung chà na chọc sụt hơi cái bề đi dương từ mới nè và trai bị đọt miền là na mũi cái căn còn đồ mũi thà nè trời ta chưa trời ta ta mình nhung lọ bơm này ai vào khơi lại mặt kì cũng khai sụt hơi nè cũng khơi nhung đứt màu giống nhung tự bạn mười nhung và tự bao nhung bị chà na mười ta khẩu ấy trời ấy nơi non và put ta sa nơi non và trai bị đọt nè bị tha căn cứ bờ sang put này gì còn son nào còn son này còn lay nát còn son từ khơi nèในที่แต่เรื่องบอลบาสเอาชิมุทักการจัดบอลจัดบาสเอาชิมุทักโกซอลละกัมอะโกซอลละกัมได้หรือได้โกซอลละกัมอะโกซอลละกัมเราโฮดเราลบบังการเปียท้ากายจะกัมจีบบอลเวจีกัมจีบบอลตั้งเพื่อสะบอกกายนั่นมันไอเจอจีบบอลกายเต้บอลวิเปียปวนจัดเต้แต่ในซาจัดวิเปียเชียกายกูทอยยงจุยเก๋มันเมียนกายตัวพ่อไงยงเอาบ่ายเอาตะกินุรวมแต่งจัดรวมแต่งกายเอาชิมุทักกายจะกัมตอนนี้เมียนไปข้าหนุ่มจุ้ยกี่ทรมปลาสมได้ยังหนุ่มบานตะจุ้ยได้สมอกายได้แต่หนุ่มโดยทางหนุ่มปลาสมได้ไปโยนมันลุยยังไงเอาชิโมท่าไปใจกันปัตย์มันใต้ดอกจับใจนี่รู้การนารอบจิบบอลจิบบาบ้านตัวแต่งใจเป็นจัดเมย์จัดเยอะช่วยน้องสองสับหายกายจิบกรรมจิบบอลนายเมย์นี่ยังไปทางกายจิบกรรมไปใจกรรมคือโลกรวมเยอะแต่งจัดเตยพองเมียนไปคละโลกในยีแต่จัดตามยางเอาชิโมท่ามันโลกันตอนนี้ดูทางโยมตอนบานเปิดการแบบเพียบไอ้ตามกายวิจาร์แต่บันไดจัดบอลบ่อยเยอะมีการแบบยมกระเกยยังไงโอ้ยอันจุยเนี่ยเราครูอย่างไม่ต้องใส่เด็กจุยก่อนนั่งกระตังวิจุกอันน้องเบียร์เชียงเปิดใครจัดสับไหมเนี่ยเตียงใบนั่งเอาชูถักกันเมนกำนั่งกระมอนกระมวยคันเดียสำนักจะกำลังวูเตยังวิจารไอ้นาบอกไอ้เตยังไหมเนี่ยแต่ประเดี๋ยวถ้าประดาให้กระบาลประกาศเด็กปัญญาปัญญาใส่มวยบนเกียร์โตมไปยังได้เชิงโยมได้เชิงอับเมียนวัดได้ดิระบบระบบเคยจะทำนาเขาเมกลเข้ามานอนเมตูลตูลมวยกับทวิเศษนะมันใส่สลับนาทีดังยังไงนะไอ้นี่กล่าวกันดิคือเติมมันเถอะไม่นุ่มยังไงกันนะยีบเรื่องกั้มคือในยีบเรื่องจัดบ้อนในยีบเรื่องจัดบาปสำหรับปุ่ยยืนถึงหลายเนี่ยบาปเหมือนบ้อนคือบาปประจำไงเอาแต่จับบอลโยมเถื่อก้าบ้าเหมือนบอลคือบ้าแต่ปีนั่งเตยมแต่ปีนั่งเตยมฉลาดเนี่ยโดนดาคลึงดาคลึงได้ไปฉลาดเนี่ยวัวยังแต่ปีนั่งกดปุ่ยยืนเตยปะดาคนยังนรกคนยังแปรคนยังเดชานคนยังมีปรุงคนยังสัตว์ต้องก็คือยังเวลาตายจนมวยประเภทเกี่ยวชิมูธาเปรียดหอนอาตมาเขาไปโยนแล้วนะไปโยนหยุดมุนน่ะเราทำจัดบอลโลกเธอการได้บอลโลกมันดูได้ลูกเด็กดาวโชว์คุยลูกจับในจับลูกดีคือไอ้ยังไงปัตย์หลงโฮในจัดบอลโลกเวียดโน่จิตเตอร์ได้วิบินทำปอบายเตอร์นะบายเตอร์เวียดอเมริกันจิตใส่สิวิบินจัดยังไงแกทักเกียรติยาจัดแต่ยืมเลือกปีเกียรติยาจัดบุกบางมันป้อนคือบาดบางมันกุศลหรืออังศรพิซามาบายเตอร์อังกุศลอังศรนะพิซาได้ในยุ่งปลาจึงเกสรูสตับนั่งแต่จิตยืมคือบ่นบาดไทยพิซาลง
để sạc lời cá cứ cuộc sống ngã cuộc sống dương tập bay lên tỉ bắt đầu tỉ bắt đầu mò bắt đầu tỉ bắt đầu mò chẳng hạn nhung sơ mai mới nhung sơ mai u thọ tôi lường che cả đá trung nhung nhận đá lường bắt đầu tỉ bắt đầu mò bắt đầu tỉ bắt đầu mò u thọ được chặt đấy nè tập bay đang tỉ đầu mò sầm nô số thang khăn ông mùi thang ngay mùi chỉ vật bao nhiêu mùi na chả chiếm dương xô luôn anh lấy hay dương côn phi đời lên khi nào nam mùi cầm nọ chuyện đẹp bán này sau bây tập prep của bọn mình ai cầm nọ chuyện bàn bài mình cầm nọ chuyện đẹp bán này nhớ bàn chuyện nền đẹp khi từ xô prep của bọn anh bậc nhom chuyện mình nôn ó nhưng trời thật cao than xô mền ấy bà bậc quạt nhom chuyện mình nôn cọt cọt trời thật cao rỗ mền ấy bà bốt làm gì chẳng hết đây được cầm rỗ vì sao đâu thế vậy với cầm nọ bị bạc với cầm nọ bị bạc thà một lần đẹp lạp tới nữa ngay ta à cả tệ trong cái đó ta chỉ đua mùi nào vì bị bạc chẳng và tay cả na dương và máu bạch phì rồi và máu bạch hải phó dương thạc thọ mà đa tế bạch nông trung này ai đang đạt lượng lo bị tràn chiếm với mục chiến lo đấy bằng đạt lượng lo bị tràn chiếm với mục chiến lo với mục chiến tốt vậy giấy ban đang chăm nhung ắt tiêm toại nhung vô lại thọ cần làm gì rồi dương việc lạc đâu nhung việc lạc đâu u thọ thành nhung kia mình đốt sàn chiếm mình chết lo tê luôn đấy là mà gì lẽ cái nào mình đốt lo sàn mai mùi mình lo với đây tay lo bạch sàn mai luôn đấy mình trong bàn mà kì mày chứ hai tao lõ mà nó chơi trong bàn mà kì tê slow strong giống đó khơi nhà na kì miền bánh hát chữ chạm mày dưới nó miền xa chuyện nè nhưng luôn đấy chỉ mình chơi trong bàn vào kì trong tận xong sọc mình trong thứ bạn là na miền để chui kì thèm và nó cả lại tê sạc lắc nhung vì chỉ hai run chia nó dương trời tất cả trận anh có sọ mình ăn chia bàn này u thôi đi xin kìm cả lang nhung chỉ còn là bọn này trên nhung can gặp lương ạ nhung can gặp lương cà phê chia ọt nhục bành lập nụ ọt à tôi trai thật thơ chứ cao hai phó xa mà tệ sinh cốm trai thật thơ chứ trai thật thơ và tách không niêm nụ lo này thử hãy bằng dương hạ dương phẩm lạc nụ hỏi nơi tôi không niêm nụ lo nhau không cả nạ thơ vì chia nị tí là bỏ chật đọc rộng còn tế hãy đây bằng dương nơi tạng thay dương chìm nụ lo bố phần sân bạc miền hai phó nông ca thơ dân tế dương mình thử thì dương mình bên thơ dân đợi ở thay phó thì dương mình bên trong thơ dân dương mình bên thơ dân chia xa thì bỏ chương thì dương mình bên chia sẵn đam trong phẩm lạc thì và tại cũng giữ luôn nơi không niên chỉ sạc luôn nơi miền miền rong thạc luôn ai chỉ sạc tờ cà đầy sọc tờ cà đầy sọc luôn ai phó tờ cà đầy sọc ở ngôn đồ đầy luôn ai là anh phó ba ông cà biết mình thật cứ thật là thôi chứ khi nhau bên nào thì trong vay này anh mình chắc này giống như tay tập tiền hận lệ như tay tập tiền chìm rồi để miền bạc miền bồn mỏ không chứ tay nhau sầm an thạc luôn ai chỉ là sầm an thạc luôn cả ná chỉ bỏ đấy mình trong biển biển là ná đi để không ai đi hai thằng pu chia đó mà chỉ mà riêng là đây sao đấy bụi nhẹ chia đang bên dương bị muốn cao bầu dọn bao chia đi bụi nhẹ chia đang trong dây tập bụi đèn châu trận đầu rừng là na nhồi vì khâu kẹp bụi vừa nung đu chân lên rộp đây chẳng rộp mầm chỗ gì bụi mà hà mật bỏ nhổ mà nè bụi mà hà mật rồi bỏ ta xóa vì chấm non chật pram dây màn thì đang là khẩn nâu vì dương bên là nông tê bắt cho lõm như thế nhưng tụi bây giờ bắt lõm thì xa bắt lõm thì bỏ lõm ở đây bắt ta chật ăn cho lõm như thế trôi cho nàm đây bởi dùng trên mưa là chật ăn cho lõm như thế tới tận nào nó chết do cái kia tận nào đang bà la tận nào mày giữa việc kịch bùn xòm rương đâu phải lưng gông với ngoạp rồi thế chật o nơi trong thạc chia xa là chết bóc mai dưới mền trong xòm rương tay cả lạ tê sản giống nhung trời thật phường tay nhôm trong bãi đây sai tháng chật đại dương tôi thầm lập kê pro cầm hăng pro ca pê luôn pro ấy rồi vì nơi tận bốn chắc này cục so chắc này công pèn chắc nhung dây cà vật mình ai bãi sai ba tham viên chị ba chị ảo của so và tay dương thưa không điên chị ấy cả lạc tê xa ấy, hẹp hò ấy hào dương chọc vì ọt và sát bà rương nâng thời bạn mình chọc đọt sai đối dương dương ngày nay thật sọc sọc tờ rương kê nhung và sát bà chưa bị thua dương miên dương tờ rương nàng sọc sọc nhung nhung rùn nơi xì xa bái đê xa rùn miên nàng cái thơ bà nó sọc sọc chạy đà rương miên tây mà rùn lo chẳng mẹ chạy đà rương miên tàm tên không thể cụt biên lại chú miên anh chẳng ấy mọc đấy chẳng gớm ạ chê cái này chẳng ấy nó tên nhung và tay bà mò bên miên hẹp hẹp đông tiên sao bà chia bán chi tiết mày chứ và ta mua về chia ruột nhỉ mày dưng chân đầu to xù à về chia ruột mày đấy bà là mồm chia ruột kỳ vay đọt tay chứ nghe kỳ vay buôn tay bữa tha kỳ bị chốt á ắt xuống cái tiền sang cái thái chẳng và ta được vay ắt chốt mày vay đọt tay xong rồi về luôn anh kết cho nam đối tượng tỏ mày dưng đo bao nhiêu chia một lúc đây chặt chia một trăm đô đưa nam tiền rồi chặt chia một tiếng kia này các mày như chả nè mà đó là chặt chia lên sân biển này đang chỉ tròn từ bụi nam đang em chơi chỉ trang này thì nhung bạch mà nó đọt đôn ta nhung khạch bạch luồng sọ khạch bạch hồ phàm buông khạch bạch chầm lặng cầu khạch bạch tầm niềm sự liệt bẹ nhung lang lô thì chào mình tới nó bỏ đôn ta
ตุกนวงสอตามโดนตาตุบิซาสอเนี่ยกัดเองสะใจสมัยสอไทยเมียนาดอกทมันดอกซีซ่าซิมลูตุกสอกรองไอ้นะสมัยเกอร์นะตุบิซาโจลเก่งในบ้านย้อนคลายบัตรเลกกามาเกี่ยมกับอาซาซาไอ้ไอ้เลกตะนองปุ่ยในเลือดฉาตัวเลกกามาน้องจมน้องน้าวเกยังเกี่ยเปียไอ้โจจมน้องจมน้าวไอ้ปังฮันสะดอกอาดาจองขบันไอ้กาแฟไอ้กินเบียร์ได้พักไอ้แบรนด์ไปได้พักเต้นหรอเซียไรนะมาก่อนแกตันเดอร์ซาลองเลียมชูมุกชูหมดดวงตาเธอครุ่นเธอครุ่นในตำเชนพิสมัยเชนลาใช่ไหมในบ้านเจ้าคลายแบบเราไปอาซาเชียนได้ดวงตาภาษาเอาเชียนเชียนได้เชียนเนี้ยอัดระบุอัดคลายแบบเลยอาเชียนชื่อจ้าเนี้ยนี่มวยอาจัดจังบานโอเคสไลน์ก็จะได้ในปีในบ้านยังอันนั้นบ้านอัดคลายอยู่นี่มันบอกเราคนใจเรียนนั่งเตะคลายบ้านเราไปเนี่ยจับอ่ะทำไมยังทำไมยังน้องเป็นสองนายยังไม่พูดเคลียร์แต่งหอยปลาปลาทอยยังมันเจาะเลียทายยังจบตอนใต้ยังมีนาตาสัญญาบุ้ยได้ได้มาสังเกตเคยทาซาตัวเต้ปีบาปลอมยังตัวเป็นซาลาก็ได้ซาไทยก็ได้ซายูนี่ก็ได้ปีบาปนักโดนยังปีบาปนักโดนโดนตายยังเลยตรองอ่ะอาจจะได้ปีขนมยังอ่ะสองเรื่องอ่ะโจจัดตะลันแต่กาจีเนียโจจัดแต่ชื่อชาคเนียสุจัดทอดลุงไอนี่ชีสัมบัติคลายๆได้ทำไมยังครอบเมียนปูยังแต่มาโดนเป็นเลิศซอติดตัวให้ให้ยังอดเอาคนใจยังยังอดไปเรียนเบียเตอร์จังเลยเตอร์ชีสัมบัติตาเรื่องนกกาอีกครั้งปีปูซานเตอร์ก็ไอ้ปลอมเพียซายังไอ้ปลอมแบบวัดไอ้รวมกับใบของไอ้มวยยังเนี่ยเชื่อรวมไอ้ด้วยไอ้ยังได้บันเตะปลอมหนักมาไอ้มาพิเศษโดนตาผมดังไอ้ตัวโยมเชื่อมือเต็มเชื่อปลอมเต็มหนึ่งเมียนมวยยังปลอมเตอร์เกย์ปลอมกาเขาเกย์เต็มคือมันโตเกย์นังหมาปูหนึ่งแต่เชื่อเชื่อเยอะกว่าเกย์ยมธรรมะจ้องยัยธากระปงแต่จ้องยัยธาการานยัยเปรืองกรรมนะคือสมดายกุศลจัดอกุศลจัดดูจีนดาบเรื่องได้ไปเชชลาเตชลาเมาจังมนุษย์ล้อก็อาจเมียนมนุษย์กระก็อาจเมียนกุศลอกุศลกระวันตะทายยังยัยได้แหกพอลยังเกิดจิตเพริ่ยยังประมาณบานธาบ่เนี่ยจีมนุษย์ล้ออกุศลบ่เนี่ยอาจเมียนตะมุมเตาหายกายตะนอกอันในคลาเตียงปนท้ายเมียนกาถึงเดียธาเนี่ยตระตะกาทานสูตีบกโกได้ตระบานถึงนี้เมียนไตสาวตาบานเนี่ยสาวตาบานดังเตอร์ตะบานกับปุตตานีให้ได้เป็นสอกของปุตตานีอย่างตานีท่าบุกโกลจะไปสาวตาปานับบุกโกลดังเตอร์คือมันจะใบปุ่มเต้เหมือนไอ้เธอเรือกรอบบางเต้โดยสาวบอสควอลจะสาวตาบานจะบานล้อท่าไอ้เบียนอักษรกับประเทศกับรัฐปนแม่นะมันไอ้จะใบปุ่มบางเต้ยังอะไรอย่างบุกโกลสมัยไปได้เจอสาวตาบานตรงนั้นมีอักษรไหนนึกมีจะตาไหนนึกขังนึกกราวนึกสลังเนียงวิสาขาอ่ะบางทีถ้ากรณีตัวอย่างนะก็มีอารมณ์ประมาทมือเงี้ยแบบบางครั้งนิมิตาค่ะกดสมราชิสาวตาปานอบุกโกลตั้งปีกดเนื้อเลี้ยวกลายกดกลายกดปีกลายปีเนื้อเลี้ยวมั่วกดยาวกดใดให้เมียนโกนอบุพเพนเนี่ยจิสาวตาปานอบุกโกลสันตรกาคูสวามัยให้เมียนโกเมียนจาลังโฮไฮปอนเต้จิวัดบอกสาวตาปานอบุกโกลก่อนอาจจะถือเราเคราะห์ทบโนบานเนี่ยก่อนมันอายกบดได้ก่อนมันอายแต่เธอเรื่องเสียจิตการเกณฑ์ของมันเกี่ยวกับเบอร์เหนือใส่ก่อนมันอายเติมเวรวันโจทย์น้องจมเนื้อได้ปัดได้เติมจิตมาชาดับเทตเธอนอนแต่จิตกรรมวิมีนตรามาทาสไลน์สอแบบทอมอดาดูจมเนื้อจะปลอกได้บางยมหาจมเนื้อคลาคลาจมเนื้อเข้าปลอกได้ดูทายจึงชื่อกับแปะผมวิ่งจมเนื้อเข้าปลอกได้ว่าจมเนื้อไปจามกายชื่อจุกชื่อไอ้ยังไงชื่อจุกชื่อโนมเคลียนบายวัลมกฮอตออกกำลังนานาก็มีนั่นนานามีนั่นน้องยมตุบใบเนี่ยมีสอกเพสาวตาแล้วก็มีนักก็สอนเรื่องประเภทยังว่าแต่กูยึดอ่อนยังไงยึดอันเรื่องหนึ่งแต่ขณะตัดเทยึดโดนยึดเธอเรื่องทงดงบางตังยังบางที่พบตันเดียจะไปสาวตาหลังเตอร์อัตตันเดียกูยึดนี่ตีอย่างอัตตันเดียตีอัตตันเดียโดนโยมิสนาอัตตันเดียคนใจก็ดังทางซุ้ยห่วยเอาแต่โยมิกลังก็นรกบัดเลยโยมิสนาอัตตันเดียได้ทำเตอร์นรกกูเธอกรอกจะได้ดังนาเกิดเตือนกอดบ้านได้จับตรงจับหอยกอดสาสาวสายได้วิจารการรับตัวกูโอ้ยคนชายจะเดินกับปนน้องลุยกับเบียนจะเดินลุยกับจะเดินนะเนี่ยสไลน์กอดคนชายกอดตุกกอดโดยเปลี่ยนกินจำกอดรู้ให้ไปทำสร้างรีสอร์ทสร้างไอ้เธอไอ้เธอเตยดำใบสระดับทอสระดับใบยังกับปนตายกลมสำหรับสัตว์ไอ้ขมายยืงขมายยืงไอ้ทางการเลยปีขมิ้นจีมันรู้ไอ้ไอ้จีเพียบจำใบกอดเตยแต่ดอกซีสำหรับเบียนสัตว์ตัดเอาอย่างนั้นนะปนตายได้สักตัวสกอลกาเปิดทางวิเชียงเปอร์นอมปีเรียนอมตุกนอมตุกจัดเตยกอดช่วยขมายยืงคือจำหยับจัดเตยช่วยไอ้เธออย่างเราได้ตุ๊บไปเนี่ยในซาอะไรก็ลายไปตุ๊บได้แต่เดี๋ยวไปยืนกระถางเอาแต่ยืนเอาแต่จับยืนสอกนั่งกับลางนั่งเตอร์ดังนั้นในรูปบัตรยังสอกไหมกดรับทัดทองนะกดจำนาน้อยนะ
ấy quật cặp bông tập vừa dây dây để bọt đạp con mưa thứ vậy đó là ao vừa thả ao để vừa trời ngầm láng thứ sau là dây sau thầm ma với cha tụi bây thọ quật chơi mà rai nè cái đó chơi để hại thọ chơi đòi ròng miền khruôn quật nông tên miền tây sạc cam ở phía bên chẳng cô tây chơi thầm ma với cha đây đúng không hại thọ là tây thầm lạp tây miền thị bà với tê để sai dùng miền hại thọ chỉ ca đọt chỉ ca chui chỉ ca cầm ao khát phải trâu để thả anh cá màu anh ao anh giống được gì từ giờ cả làng chui kê để chắc nó nè cô mình chỉ bạc với đây cô là rụt bật lời đấy về anh thông à tần đề con dây bạc kia con tham biên về nông ban khơi bình nhiên từ bộ prum bạc quan mà cho bài bị cao như thế làm bây mình thèm cá tục chết bị lừa luôn thằng quan prum mà lộ vậy chứ về từ về tham à với tham à chơi dây lê chứ dây mỏ quạt lạt rồi à nó dùng mà đi có thằng này nơi chúng ca khơi khơi từ bộ prum khơi bật lừa khơi gì mà bài quạt đó cái khơi nhấc khơi nhau dân từ mà đang mùi ná thì khơi nó rồi bụng khơi này mà còn đây mà thằng dùng mà riêng mà gió vậy giờ nó ai quật khăn cũng khăn còn tại ở từ tệ thả vượt bá có mình ai phải giải bán để trở về lại nó trở về dùng mà riêng mà gió lục bốc và dập dây miền miền sao pro miền nam mà mới tệ đó thì còn chưa mà lục thòng nào được kỳ hay nữa thằng má có bông thằng trong dây thằng anh dây vừa đường bị thằng cam mà mắt rồi nhỉ cứ cứ sầm đai vô cột sọ là cột sọ là đai mà nuôi lo của miếng lo cọp miếng bàn tay phải chẹt thế thà mà nuôi lo ai được miếng ăn cột sọ mình thông bị thì à lại bữa thà bữa nhung chim nuôi lo nhung nhung thọ kinh bánh gì cả à thà mà đang thành nhung nào lo nè hay giờ còn cụ bột luôn này này tay nhung đai miếng cầm đất trong bàn đầy thli kem và vang bồ rọi được kia ấy đấy thôi họ đấy mà chỉ vẫn đấy đấy cho bàn bao kia thêm miếng sọ sọ đẹp chẳng sọ bàn đẹp lòm đẹp gì đâu miếng chắc mày này mình chẳng phải nhốt đại biên cầm đất hạ được miền hai miền phó để sau sắp trong lạp kê chứ hết nè người ta pro hai cầm pe cầm bọc để xa kê nó được đỏ luôn kê nó và trang luôn đấy chứ cầm chặt kê chứ đại biên cầm đất này ó mấy và tay dùng đầu miền bập hết được thằng cầm đất xà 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 lanh lôi xà lanh tàu xà lanh làm được thằng chuột bài chuột tập xà lanh bập bôn chuột chụp viện lên viện luôn trong bàn xây liền khăn mua mày miền pe là tất khăn mua cọc khăn nẹt cây bông banh khăn đặt liền biên bản đây trong lại cái trong thà đài nó thì bàn tay phụ thà chỉ bật chấm nhung dòng ngọt nhung đất từ dòng ngọt thì à đang nói để dương an tha bật sang bài dương côn dị thị đó dương ai nhận than xu rồi dương mình bên chỉ muốn chạy cọt thì thôi cuộc sống như miền sài gòn chui cái trà này em đồ cọt của dương ai côn dị thị rồi ta bà hai là bà hai là bà hai là tự nó đuôi ai nè mà ngày ngày cứ để dò vào kia thì nó đuôi ai và tay của miền ca thì đi sau bài của miền ca thì đi và phút thần đi vì sao ta bàn đằng tới bộ ông trên đất ba thành hiệp chân cả vì sao ta lang tới vì sao tịch tụi này tịch bền tên lúc đó mình ai thừa rừng na tờ bảy cùng cái tại vụ dương ọt rồi cái năng gì bờ đường cắm này ta gì rừng nừng nhôm hạt ấy ban chia quân đất na nó ban bằng cao bị thang cam mà vọt đạn lại bị thật cam hói miền bị vọt đạn không hỏi mà ban phải vô thang vọt đạn chia quấy nữa vọt đạn cứ chia tầm nào của bờ tới lấy thò mà chết đây luôn chán từ một bị tha cam một vật đạn biên đây thả mạnh bên đây tha cổ so nặng cổ so để dừng dây khi mùi thần tung mình đấy mình bên cá thay có hay trong tay nhung men cá thay chọt cá thay chọt men trong tay nhung ache nong chất bao nhiêu rồi ngày đấy mình bên ọt miền thỏ tê trong cả lại nữa là dừng ai bị sao bài đẹp cái nào chia sát bàn thả ta ở đây nằm mùi nửa lửa lột này đại phương sẽ cam một phía pháo ắt bằng coi gì khó nhung từ đâu nữa ôp mà mùi ô bà má đi chi vật thổ thiệt này ô thọ hạ anh ấy thơ sạc cam phê về ô thọ ta biết lẽ lừa đại tham ái nhỉ đủ thà tham ái thật lẽ cho lẽ prai từ từ anh ấy chia chia sạc cam phê bảo vía mình đấy về để về lẽ prai từ từ vì tôi bắt tôi chỉ mùi sậy chỉ mùi đây chỉ mùi sậy na mùi cao bị ca phơi ca bảo vía nắng ô thọ hạ đây là bọn này vì tôi bắt tôi chỉ mùi cái nó khói nhá đây nó bảo vía bần sò được phê cái chạy cái chọn rồi thà bắt thằng kia ở sậy mùi cớ trong việc thằng say na muôn lơ lửng nấc đặt phơi ra cam mà phết bờ sòn khó này đây đi muôn nhở bờ việt lệ đời đại thay hỏi nó của bờ sòn được phát sạc đời đại thay này lệ prai mà đời đại thay chứ vì bờ sòn nơi phát sạc mỗi đại thừa chặt bỏ thay từ tụ đầm tham biên say bờ việt lệ lắm vì thừa mà chịu chặt phải chẳng từ nhớ đấy trong việc thằng say na muôn ta cả na có đau ra cam mà phết miên thọ nhớ đấy chứ nhưng ta vô ta lại mang bạn nhôm chụp xong sai thấu bạn bồn miền thọ bật con men bẹt nhẹ đắt đấy nhôm men bẹt chỉ là thang bẹt nhẹ đắt xe bẹt liền xe liền luôn chỉ là xe
à lấy dương cùng dốc bảy mà sẽ có ba dương dương gì hai phòng à lấy cũng thôi thành mùi mình chặt dương này vì chỉ vật thốt thiết nè bây giờ việc thơ cá ta bia và co ban thì họ lấy ủ đò vì thế lại đây mà vậy niệm bơ vậy nhưng mà đây mà nữa cặp bông cạn đấy rồi anh thì ai lẹ mềm anh thì ai cũng vô tự bạn cho từ nào tới tới à hãy bảo biết còn tại đây bọn má ban so được khá sạ mùi này thôi đi thua mấy ban cạn là này à tê lê mấy nó chỉ thua chặt về đi về thơ ca hỏi tu bay thì bị chọc tới còn tại thua thay cứ khá sạ này cạn là này khá sạ nó cứ cà ba tục và tọa mặt trận bọn má của sao như vậy tân yêu của tôi miền tân yêu chúng ta cũng cạn được thua khăn thôi nhé môi thơ ca liếm rồi nhỏ ạc xem xem và cách bắt cân liền thơ ca và to này liền nhóm này khi là bài của ở cái lề này đưa ta kể ta riêng bia kể ta riêng bia chua đưa ta kể ta riêng crop khi mà chua ta riêng chắc cần mà chua chắc đặc biệt cái chân mùi đua lên tới khi viên thơ ca to này đấy là viên chắc này kì dâu sẽ anh mùi tập tuật bắt đua lên tôi bị đua có to như rêl à thầm ai chọn bộ mà cái này đang thả bảo mùi thơ cá mình mềm thơ hạ thỏ này biến xây rau bị bia dương mơ khơi mình khơi cầm nọt bàn được mình bán chứ đứa bỏ dường sẽ tệ bà nhà bỏ dường còn tay chi tầm nào bất cứ chẳng họ cho chặt bỏ dường lại biến mấy nó mấy ọt à chặt bỏ dường biến á tôi chặn bàn bơm cái tàn biến này cho bờ biên thơ ca mà đâu nhưng cơ thể ọt phò mình nhưng cơ thể phò lên đấy nhá hai bữa chặt nó chặt đã cọt không chặt ọ được chùm prai nơi kia chẳng hạn nhưng cơ thể biến phò được kia ọt nhưng cơ thể nhôm biến nhôm biến chặt biến kia rồi ngay ọt phò chắc này nhưng cơ thể cả đời hao chắc mệt cho bạn tôi không tới chắc này trong dấu từ đây nào mình bảo lọt thở bạc bọn viên hoa phải nang ngọt từ chân ấy trong luôn luôn ấy chẳng ấy được tham viên bẻ như xô một luôn châu tật biên được dày mùi gọi châu tật biên dày gió thì bạc ấy thơ tới cao vì châu tật biên là thật than bẻ ấy dày ấy mà nó là chanh xông trăm ta không thơ tiên anh chị có báo là nhôm luôn ấy luôn tay nhầm được thay nhầm thơ bạc cho đến cả nào cả hai đó bạc đi cô nói sao ấy tự ấy phong đối với nhầm chia thì chú lúc bạc rồi nhầm bạc tháo cao vì sao tự nó tự ở miền on trai nào tan tê rồi ngay trên thì vô lo anh thái máu ở to tôi nè của anh gặp rõ phê đúng vô đây kia vậy tôi đọc nhà của một đọc nhà tôi còn mình trên một tôi còn chắc đây có đây do tôi chúng ta bốn rõ này chúng ta ở đây trong thứ và nó chạy chắc đây và đây ai đo mới thấy chạy chắc đối với thứ ba cho đơn với chạy đây sọc với màu màu tàm rồi chứ màu chạc đầy chạy tôi cất luôn ai chắc chúng ta được màu mấy một đứng đối với trong rô lô lỗ mơ anh ta đã lối anh sâu đòi anh đằng này cái bà nhôm ô dây tức bạc từ nhôm gò họ luôn ai tháo lấy miền ấy vì một khói mà lấy ấy bạn ăn tôi bay thay nhôm luôn luôn ai đây vì thì đang có đau nhôm miền bè thì xô một luôn bao nhôm có đau nhôm miền đẹp một thân đi nhôm miền bần internet ấy một thân đi ấy chẳng có đau gì không nhôm cất đây hai đứa paul nhôm cất thả chọc như này nhôm chọc tôi hồ tây chẳng nên được thả anh sập lạp luôn hai paul bạn đi xì tôi vô cả lăng bên được thừa có tôi anh được thừa được o chứ này ai chọc tôi hồ tây bây giờ thừa sạt sạt mình trong giờ nó mà bèn một hai chôn nó bèn một luôn ai ăn tụt tụt có trai trong mà tăng mềm chọn chẳng này chọn bà lọp chẳng này bà lọp ấy bà lọp tên này dùng cả tất ai bà lọp bán chẳng chọn dây thả mạch chọn dây thả hẹn đấy ban chị bốn đằng bác nó ao chung mua thang cam một quán đá rồi vì chi chùm này mua bà đá con và tên thằng bay nó vì chi chùm này mua thằng cao hơn chan ở xe miền chất bọn chất ba bao nhôm đấy nhùm vì miền là nặng chẳng mệt mà gì về nặng đấy nhưng scorpion là nặng đấy đôi anh nặng này dùng tay chẳng á, sọc mày dương dùng tay đàn nặng trăm chín năm, rồi thập kia vào mũi chín năm, rồi thập kia, anh chẳng có miền nặng đây, miền nặng vào biết nữa, nhà bạn dùng trăm chín năm đồ mà đòn đấy, anh nặng nó cứ chỉ cả bên chọc, kể cả cầm, chất bón chất ba bao nhiêu của miền nặng đây, anh nặng bao nhiêu miền pì, nhưng đang nặng như vậy đấy, thì mũi anh nặng bao nhiêu cân tăng thằng nặng về, ô thôi nhưng miền chặt chui kia, nhưng miền chặt trong chui kia mà giúp to bớt thế này. Cái tháng tầm dương liệu cũng rôn thì chui nặng sau nhưng cái thả chặt trong chui kia nó chặt ăn đã sâu kia nó vượt cao một chút như này chuộng được sai cô về từ và thả cực thì chui kia đâu rơi về những trận nhóm chuộng được sai cô từ lâu chứ này đây của chặt bon đa của chặt bon chuộng chân từ lâu chứ này thì chịu ai của bon lên đâu như này chuộng cắn như này ở đây nhung vì ai đang cá từ cá mỏ ô tô thả ngày đang chắc này một đấy cất rương chui cái prang luôn đấy lộ chấm còn là bạn này tiếp nắp đo rương thì lại này bị ạt từ mờ chứ đa là từ chui cái của biên trận năng rồi bây giờ thơ đi thơ nốt chặt tạo đầu bạc này
mà sẽ tua cắm nghị mà chạm đường nữa khơi như lúc hiệp đang khơi cam với thế nó màu thì chặt đằng tiền này bị chặt lại chắc này nhưng công cho lắm tháng bữa thật anh miền chặt bồn chỉ bỏ hai chắc bồn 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 bài bồn giờ có bật ta à có cái có bồn bồn miền tây thôi chẳng bên chỗ này lộ tháp ba lô chụp cầm đây ngọn bên này phạt lại vậy vậy nhôm vô bị tầm nào thằng nát bảo vía cất chỉ pì à nát mũi thằng cất tam cả nát cả nã mình đạp lớn mà vấp những cái mình cả nặng bởi vì mình nặng à thằng Obama thằng kia đuôi thằng kia mùi mình đạp lớn rồi quan vì bắt đầu thì đâu thằng hỏi mà quan mình mà rồi bỏ mà quan bỏ mà quan đạp lớn mà quan bỏ những cái đâu hết đâu nên đi lớn quan lập vậy không ai có hòm không ai có hòm mình lớn nào bỏ không ai kêu hòm nhá vì đâu thì chẳng hay bị chặn nữa đâu vì nhọp những đây mà đến chặt nhá bị chặn thì chẳng có là thà không đủ mà đẹp ta này anh thằng bồ nà kì này anh thằng bồ nà chừng kì hỏi thằng bồ được mình thằng bồ thay lượt tật thể bảo tật thể bồ đẹp trời tật thể để chỉ tham tật thể thằng bồ à hàng lo chừng bà đẹp chỉ bà cha tật thể thằng bồ hàng cọ chừng toàn đấy cái bóng ta trong vậy thà anh nát bao viết cái rót chỉ cần nặng và tay bây giờ thì chỉ đang ruộng anh nát bao viết nhưng rót thằng mày vì dân ngọc trời nó mất trời nhưng ruộng đấy Obama cài bọn nhóm đừng đừng còn ổn chứ nghe đọc về chất bọn nhóm đừng đạt được chứ nghe chèn hô toàn bật thành đọc về bật lá nó lột chứ à cô ổn nó có ổn ảnh đạt lên nó có lột à nạt đây nè à nạt đây ổn trong vì màu mùi lưng đó đó màu pin đọc dục rồi thả đó màu mùi bật à nạt đây nè nhưng bạn thả về đây ngọt tới cái thả bài thịa khăn pram viện miền sol khăn nà mùi thằng đạp tới mình đồ dùng miền sàn là tới rồi anh rồi tôi cùng mình sol nâng môi vịt lo vịt ở cọ vịt bồn vịt bạc vịt bà nhà tớ bà bà nhà là chỉ prum vịt bà nhà từ tiệt tôi tự do sợ bộ mày mà chàng thế bà chàng mê lên bè vì miệng hát bảo viện chân mà đôi thay dưỡng vì ngay cả đầu ngày sắp bởi dưỡng rộp chưa cả nạn à nâng nạc tăng cả nạn tại bởi dưỡng rộp đôi chết mà vì ngay cả đầu ngày ngọt mùi nạc à nhưng mùi chỉ bất bỏ nhốm ta mình có sọ mà chết bỏ nhốm mình có sọ mà bộ phim song song cho đó là mình tích chiến đấy rồi mang thì bộ phim đó mà nặng rồi đó rồi thì chúng luôn cặp hai đấy ôi trời mình thèm mình to của tôi mà nó bộ phim chiến nam của bộ phim chiến nam của bộ phim còn trao là bỏ chứ ui mùi mùi ở song khay cầm tay mình sang cặp rồi thắt buông song khay nâng tăng vì bộ phim chia coi trên loa bỏ trao là bỏ đâu mà pay pram bộ phim trao là bỏ mà pay pram rồi đó sẽ thọ thắng của tay đúng không còn trao là bỏ để cái nam sọ rời sọ chứ nghe nó mệt này vì mẹ nặng vào về chứ hạt ấy ban chia bọn nặng bạc đang ao chmu tha cam của đạn nhiều bạn vô bị thằng quạt đạn này pro bọn nặng bạc đang vì chia chấm này môi mà đa chấm này đang bay này non cá sang tầm nào đang ở cả làng mình để thằng bọn bạc về cả đàn tới viết vào sọt hòn đại thò luôn hao ao chmu tha bị bạc của quạt đạn chẳng mưa tham gì vì bị bạn mà tịnh sản pro gì mình cho về vậy chả làm tại gì vậy ai thằng ai tiền vậy là bạn tịnh lại nhiều bạn vô nhưng mà lấy dừng lâu chẳng có lọc một cam quạt đạn với nhau dừng dừng lâu kết thúc nông bị bạc quạt đạn thì pin thì xây tới bị bạc quạt đạn bị bạc phải rồi phải rồi ta phải bị bạc cứ chỉ phò là tập phò là được phải xoay mới trong xoay chỉ là tập phò phải xoay miền pì phải xoay mũi dừng xì của họ dừng cọng đây đặc biệt là chọn bạc tới phải xoay mũi đường hàng trong nhưng áo chúng mua thang bị bạc cứ chẳng được bị bạc thì sao mà lấy bà vì sao đã đọc những gì mấy chúng ta nữa là tập hòn hòn ca sầm non cầm ai rồi thả chắc của bạn nó không chơi anh bây giờ gì thả là tập hòn lên trong ca sầm non nhớ ở lời dương dây bị bạc của bọn đạn thì 30 bị các bạn bao trong chướng bị bạc của bọn đạn ta dương chỉ bị bạc bọn đạn phần này nữa riêng cai bọn nhố bà kịch nó phải chạy bọn phía bên này thông thoát đời xa bài tật nông dùm này mày nào tất đây lương cho mình mình thông thoát để sao bay tất cũng như này mẹ nào ca dương được không buồn mà đái cọp chiêm nó là thông tới đau bay tất nông chìm lấy đem bài đào đào mẹ nào cho mà đài cuộc dương còn học bài tất tới mình chỉ xa là chuyện trăm mẹ cả bị đào lòi nó cũng dương cục khnề nó mình trăm tay chỉ sầm nám tu mùi non có tay mà đài dương này tôi đó là hậu đó phần hai như lúc bàn phong loạn sao sao nữa đọc về cày cày một tiết dương bên trong này bên trong này cày cày một tiết mình à sầm nào mình chạm vào đau trên dưới ruộng riêng tức là bây giờ pết cũng như vậy đấy
còn tọt máu về cô chụp đam bị riếu mình tới chỉ khát bị khát mình tới chỉ bên cầm nọ mình tới chỉ đông sạch có hòm tôi mua nhưng mưa không nhưng mưa kia cũng thôi mưa còn màn khai còn màn khai nó được bay trên gì đại trường à đang thông thoa đi xài để ra crop chim mà đai chậm tập đọt quạt bài tập để quạt hộp từ mình chắc là nhung cá bớt mình chắc này chắc bây giờ mưa tại tại phía giặt đai nhưng mưa tập bắt chụp bón này chưa cần đặt cả lòng phục về tăng bị ngay thì dương nông tây lâu đoan ngày nó cứ riêng cài bò dương cài lá đòi bài đợi tập thông thoát đòi bài đợi tập mình chắc này con tay nhộng số tha cho môn nừng sọc sọc dương mau bị nào thử sọc sọc ập miền hải miền bạch trái đấy không tiền sọc sọc sao dương ập miền hải miền trái miền đây chúng tôi nhất sao dương miền ông tây và lại mong chắc này họ tiền mình bền chắc này mà gì video đối với nó phải ăn một món nữa vì biến tầm nào bị nồng màu tầm nào chỉ bạc bọn bị nồng màu cái nhất chặt tự nhiên bao nhiêu miền tầm nào bạc bọn bị nồng màu và tay mình đang lột màu thì anh lúc bị miền nào bao nhiêu tờ bàn mình chót anh đấy miền tầm mây láng bận đệ láng miền lúc còn là chỉ hai bàn tay mình đang lột màu thì lấy cái đôi thắt mà phải dồn vì lấy bông lấy đỏ nhôm nhá phải dồn hơi chóc nhôm miên nó rút kia nhôm miên rút bông môn rút kia môn nó đạp lột tế ở miên rút bông môn phẳng đại miên phẳng chặt cái đó thì đạp lột tế na sâu lấy sâu gần đất nó hay sao đẹp đấy miên nó rút kia pi mà đông pi bị đông bùn bình các bạn nhôm rút bông môn nó lột bị thắt mà tơ chai nhôm nhá miên lột tới chỗ này lột trên bị đa kia châu tam cho châu tam là chuyện từ tôm khua chỗ này rồi mới có bị miên tròn lại các bạn nhôm thêm một đồng sai khu nhôm mà sai chất bọn nhôm sa hạ càng nè tới rồi cũng muốn phản nhãn cũng miệng tới non tay mà đó và để xong thì tự nhiên còn chẳng mình men lôi bị chừng ngái men có lăng nó bay sờ bọ tới cứ vô sờ bọ thay mày chẳng mấy nè thua chút nó càng mà làm ly được mình và đào mì cồn kho với kho chẳng ấy rồi một này khứ viên chắc này ót phòng còn tay tôi chia chẳng ai nhưng bạn để sai hại ở nhưng bạn để sai thạc sọc sọc ai chẳng này đôi nhôm nhá mà không phải điện chẳng quá sát tập ban môn đang liên kết bạn đi sát cừu ở miền hai đây cứ nhắm sóc sóc đá rụng môn nó không nhăng mỏng nhăng này nhưng cho bạn đi sát hai thế này và đây sang thì nó bao giờ mà đẹp bạn đi sát hai thế này ở đây dùng hai tên nọ rồi một rồi một khơi mà tay tôi score là chẳng cầm nào gì chẳng chẳng á thì như thế vậy chất bình nhiên bao giờ đại miền không tây mà đại nằm cái đấy từ bó cai bao giờ đại đam trên bị crop chiêm là hố đo giờ sọc này thì cái đấy cứ chia là tập hòn mày rồi mình bèn rồi bị môn nữa nọ bị môn nọ hẹn nọ chắc ấy, vì các bạn vào trong chứ là đang là tập hỏi này vị bạn hai là vị bạn đang tiền sáu đây anh đang cả vùng cầm biến đấy chia bảy trăm ngày đang bên chục trăm đang thì thưa cả thì vị bạn đang đau tua gì hết thưa cả vào ngày thì chúng khơi nhỉ nhung cao chưa mà đùng nó chất bao nhiêu nhau mày kia đây cài bao nhiêu nhiều thưa thì đây thì ấy nó chỉ hẹn chỉ cầm cầm gọi đạn nó đầu bếp ban chỉ là tập hòn bò nên chỉ bị bạc của bọn đặng bị bạc của bọn đặng đau tua sẽ cam to thiệt đại luôn vía nâng khai tự chia cam của bọn đặng mà đòn thiệt hay hòn bò vía đó chỉ bị hòn bị bạc của bọn đặng hành thiệt thế này khi bị bật tẹt này à tròn cái này nó nhôm mà nhôm nam miền nhôm nam sầm quan nên đừng ngọt nhôm đại đập từ đây mê bao nhôm mà rừng rừng sạt sang sạt sau như đại lưu bị nâng này còn bạc cái bị sạt sang sạt sau thì bị nâng đại miền khu đất này xong đây quá trời là mà mưa đây vì đâu có con dây đây có thà như cao chiếm một đồ nó sạch sang miền tầm đồ tê sạch sang vì thà sạch sang trong chơi thân đâu chứ mà đốn bọn bạc đấy ạ sở bọ mà đồ con đuôi thân vô mà màn hà mùi đại chứ sở bọ bỏ dương gọt nến sở bọ mà đồ ai thà bình nhiên nó màu nó năng tay lá để đuôi thà mà nhá nhiều mình đã nó có thà sở bọ nó rụ có thà prai không nó rụ không là mũi này bình nhiên nó rụ màu ấy mà tùm mà vô sở bọ chỉ đốt nữa à là nhôm ở thằng thằng nhôm nó rụp lại đó cho nó rụp khá xua khá lắm thế nhỉ sở bọ mà đâu thằng hà thằng mùi nè còn là bình nhiên đúng không để cả làng nó mò bị cái này gì vì thằng chừng đâu có tụng mùi nhôm mò bị đâu đến vùng mùi đó này mà đâu đến vùng mùi đó là nhôm chỉ mà tàu làng nó bị chừng ngay chẳng tạm tôi sẽ nạp quật hai bên là cầm nạp đâu tới cầm nạp sang ai thoát bên đó là rụp lại xô ra cao thôi nhôm hà thằng mùi nè sạp tới nữa nguyên nhiên nó tớ chạy chương hiền tao bảo sau thì tớ sau thì nà kê nà rốt tớ sau nà rốt liếp ạ nà kê prét tớ sau prét nà kê tớ dâu sở bộ prét sau thì tớ sau thì tốt sau thì nà kê prôn được như vậy nà có tớ sau thì prôn nà kê tê và đa được như một đô lô tư à cần được tập hộp với chúng có tớ sau thì nó bắt đó tớ chạy thì tớ sau thì đó
สัตว์ต่างอ้อกราวปีมนุษย์หาแต่สัตว์เศร้าเศร้าเศร้าเศร้าเติร์ดเศร้าแต่แต่แต่อับสางไงเติร์ดเศร้าอีจุดไหนมนุษย์นี่สางยังยงกิดติดมือยงกิดหายคอยงปลาตบาลหรอยกบาลบอกดับนะยังบาบาบาเมียนแต่มนุษย์เติร์ดจะสัตว์สางกราวปีมนุษย์จะสัตว์เศร้าช่วงที่เศร้าให้มีบิงเศร้าให้มันอ้อไอ้พวกมีสางเขาโดยทางยงตะการแปลกเศร้าเศร้าเศร้าไม่ติดเศร้าเศร้าเศร้าให้อ้อหันนัดมอวิ่งอันซัวสันมอวิ่งใส่บ่ไอ้ตรัมตะเสาไอ้มาวินใหม่ไอ้เมียนดาวตัวนี้น่าสำหรับมอวัดดาวเมียนมันหนักปัดใช่ไหมยมยมโยนไปหนึ่งไงอารมณ์ผมโมนั่งก็เข้าเทียนสำเนาดอกเข้าฟังทุกดอกสักสางสักเสาด้วยไงบ่เมียนขบ้าเกิดตัวจะปะไก่มาทำไมขบ้าน่ะก็ทำมันดูที่สักสางเมียนกัดงูเลยนะที่ทำมันได้สำหรับชาวยมแล้วก็ดังกับข้างในแต่ก่อนใส่สำหรับเองตัวใบตะกอดถ่ายกอดยูโทอะไรก่อนใส่สำหรับเองสำเนาคงตายอ้างวิโต้คงตายสำหรับban là xe chào để mà đằng xe chào nhiều việt nam không được xe long hô thật thấy quá vui với nhỉ vì bật bay bật toát đấy không ấp vì bật toát vì sập bay sập đấy còn tập khâu hai kềm à của thằng chạy follow à đặt gì phớt còn là khâu hai kềm toàn ban sản sập viên tì không xe chúng ta xe thật pin mơ thế bộ đó xe chào vui mà đại mơ thế à vì vô lâu thua cái nào vì vô lâu vì vô một cái vì vô sao để vô các bạn bật kịch rút bài tì อัดจุลปีสมัยแต่เป็นได้มือดิอัดได้มือเชื่อจะโอวิตาโอก็มันได้ขนาดอยู่เป็นสนาคอมไลน์ประมาณวิตาโอไลน์ก็เป็นเวดิเมนเมนไลน์โดยทำไมก็ละเมาเมาปีเมาใบเมาก็มันได้มือเดียดเดียวนู่นวิกรอนโจก็มันซาทุกลูกปูตบัดจีเรตลาหน้าอมตบัดเซียงก็ตบัดเป็นได้มือเลยบ้าไปเบอร์เลยไปกงไปจุลไลน์อย่างไรให้ได้บันทึกก่อนตัวเซียงต่างดาวมาเช็มาเช็กูก็ได้มือคลาหน้ามันต้องให้แต่ได้มือได้ดิยังเคยมาต่อบานกันได้มือดิระงงนะกดใหญ่ถ่าสำเนาบิดาโอ้ก่อนใหญ่ถ่าเมียนแต่มันนุ้ยเศร้าอีอะไรยังเกิดปีตัวหนาก่อนด้วยเนี่ยสักเศร้าอีเมียนในท่าสะบอกบอลยังสะบอกมันนุ้ยกระบาดกระจองเชิงนี่จำได้วิญญาณมองไปตื่นเซ่เมาเมาจังมองเมามาโยสะบอกยังบานที่กอดประกาศตื่นไอ้ทานที่สั่งในรูปให้ได้บันทานเยอะรู้วิญญาณวิญญาณในรูปมองดูทำเมาเป็นรูปมองไงมองมองไงเมนโดยพุทธศาสนาเลยท่ามนุษย์สเปต้ามนุษย์สเตเดชานาได้ใส่เนี่ยดังการกำลังมนุษย์ได้นายบอลก็ได้คนใต้ได้สร้างตึกแถวบกรุนแบบครอกงานกุศลวิจารทั่วแต่เปิ้ลนอมเตอร์นรุบ้านจีเกฮายทัศน์นรุรูหัดไอ้รูสำอางฮะเนี่ยจับบอลในไอเนี่ยได้ทั่วเปิ้ลยังอ่ะบรรทออกปีสลับก็นังไอได้รุนเตอร์นองยังไงทัศน์มนุษย์สเตเดชานารู้กับปงตะสร้างให้ดำไปแต่การเดชานไอ้เมนจอมยิ่งทำวิญญาณนั่งวิญญาณสักเดือนช้างหรือบุญชาสกายนั่งจาวสบสกายนั่งไปโยสบไอ้ยังไงสกายได้เมนยังไงเมนวิญญาณเทมันยังไงยุ้ยได้โคดสนาบันยิ่งทำมนุษย์สเปตาวมนุษย์สัตว์เดรัจฉานาวมนุษย์สัตว์นิรโวสิ่งนั้นย้อนตัวยิ่งเข้าติดดอกสำเนข้าวเสือดอกแต่ตรงก็คือยังดังกับพิจารณ์มาทานยังไงบุกครั้งนั้นต่อบ่าเอาใจบุกมั้งต่อบ่าเอาแต่ใจที่โอ้บ้านตะลายลายของบ้านใดไอ้มาลอยสบายแต่ย้อนตัวยัยเขาถิ่นแล้วตามปีกอดปนังใส่ตัวนะท่านเบียนสักมันต้องจะสักเสาอีแล้วสักสร้างสักสร้างคือสร้างโดยสักสร้างบนสร้างปากนี่นะซ้อมตกพอตัดปีนั้นต้องว่าปรุตัวเสาอีตัวย่อสบอกทำไมแปลดรู้อโศกกายเดริชานปรุงเตวดาเบียใจเชื่อมนี่เขาเสาแต่สร้างไงยุ่งบางโยมเตแต่เสาอีนะเสาจอบให้ไปบินสัวจะสาวจอบเขาเองสาวจอบให้มอมันเอาไว้อาสัวสันจะได้แต่มันเกิดจังจะได้เกิดไรนั่นปลอมนั่นมอแบบวิ่งบอกมีอะไรสำหรับมอคนมอแบบอย่างไอ้สาวอีกไอ้กรอนตัดสาวไอ้เงี้ยดำตัวในมอบุชาเทพมอดอยนายบอลบ้านมีอะไรทางไอ้เตอร์น้องไอ้สางที่ดอยนี่ให้พ่อจะมันตายอยู่โดยโยมกรุ๊กเนียจังปีกบาลจงเชิงจังจันทร์ยันบอลเยอะเมียนจุ่มไหนจิกกะเราบอกกรรมจ้ะดอลเปย์บานมองจะอัตเพียบมันอู้โยมสอบทั้งไงโยมเบนเดอร์สกิมไหนโยมเธอที่ไหนโดยขณีย์โยมสักนายก็ได้ของไตโอโอทอเนื้อขนมเปย์หรือโยมจีมันอู้โยมเธอบาดเธอบอลไหมเนี่ยมันจะไหนเป็นบาดเป็นบอลไหนอ่ะงอบกาชกายเปย์โยมเธอชกายโยมจีบโยมกัดจีบชกายแต่โยมเชื่อทำไมโยมกัดติบึตาชกายนั่นมันเฟื่องกุศลหลับกุศลได้เต้หรือยังไงอะไรกลมเลือกชายบาดโยนเลือกคลางไว้จ้ะ
nhung cà khá khá xí ấy nhung cà khá khá khăn khá thông khá tâu tàu cà bơ bùa thăn anna con ta ta sát tăng oan nó rò ngáy vì xí ấy vì xí sạch về để việc chi dâm chặt sát bà đo mà đó người ta chặt bảo biến đó chi chặt ấy nhung từ bờ mà lô phẹt đọc bì đồ nó ạp bì thông bộ sân này là mà đúng chẳng này sát nó biến đấy thôi được nhỉ sau khi phong sang phong nếp bản trời sát na cái đòi chỉ sát sau mà sát sàng à nó ban châu nó không cổ mà nhỉ bọt đạn rồi tới rồi bảo cổ bố tới dương sau khi phong sang phong năng ấy bán từ màu nó ngả nhung đôi thay nhung từ lên xìm và điệp từ đá lên cầu bởi nhung không biết đám tuần phí cấu nhung mốt lúc bình mình của nhung từ lên xìm rõ đây bảo chứ ô lôi trái thực cả phần đòn kia mà tất sân bấy bởi do ban lui na chi lan quýnh bàn lui bên đồng máu mà đào lên cặp bầu cho đỏ cặp bầu con lui cho bên lui bị cặp bầu xây cái đó cả thằng sang đây thưa cả đây màu bình tâm na ô bà má là bên trang nhau cá từ chi cô của bay sky má của bên nào của sọ bảo kia thưa cá không được rũ ấy u thọ thật hai người sang tập miền nào cho bác thằng nó rũ chơi che cho à là bên vô chơi che với chắc không nhung nhà mình công dân nó rũ chơi nhau mình người ta đào thuyền đào đường về đây chúng bắt cái ôi ôi chắc bao nhung nhà mình tập miền thọ đấy là chắc đấy khẩm đấy sát sang sát sao sát na cả đời từ sau đây nhung biết ngay bậc cao nó cứ bậc cao nó cứ không biết bàn cái ấy về nhà đi vậy tôi bị mọt quạt không biết bàn nhà sẽ là đông luôn như thế tại quạt luôn được nó bàn nhà lơ lô sẽ lơ lô nó đo cồn chai của con lọt cồn thằng mà đây quạt màu của mình con ai chơi chứ bị là quạt thần mình đây là phải bàn nhà nó trong lơ quạt không nhỉ mới kinh vậy âm miệng từ biệt thiện nana bàn nhà lơ ná bàn ca mô tận nạp phía bỏ ai nó bị thưa ai lấy ra cái được mà như vậy mọt lên ha ở bốc nó đồ ở bốc bao nhôm nó ọt sọc với trời bao sáng dịch cá thơ một con ý anh bàn một con mùi đợi về nhôm cầu cấu nó cũng anh chỉ nè tiền ta pi nè nóng tái nè tha và cả tiền luôn anh hỏi tiền luôn anh nhà bàn nhà lư luôn á rồng bị bèn á nhôm và cả đấy của bà cả cho cái lô nhôm thật luôn trong bàn nhôm mô tận nặng thiệt thật luôn anh ta miền bèn là bàn bạc á anh bàn tập xe tốt nè sau mai to tới nó nè rồng bàn nhà vì anh nó cứ thật xa để bỏ ra giống cứ không biết na con nè bay về nè miền bản nhà râu bị ai nhá miền bèn thì đi để gió dựng lược luôn ai mô tận nạp hiệp đó đó lấy sạp kia ra ai nhá cập đoàn mô tận nạp hiệp gió bạn sạp nhỏ cáo đó mà lô mong bản nhà mà đòi lục bộ ảnh phóng dây dây bị khó quả cá đây dây khó bị kê cá với tòa bản nhà được quả quả trả từ sau đây nó chọn một con trai quả vì vì đâu cầm hông ô khơi trong ra thầm bệnh ô sạp lại sạp vì nó bản nhà lưỡng anh chẳng mẹ vì chẳng à bố thành chẳng hay mà chạy sạp con trai hay cũng đại dạng này vì ta sẽ đạp công ty trong nhà tôi cho không học ở kia bằng hai cái đó nè mày mình đạp cái chị để tay tay mình ai bằng hai không thời gian này có lúc tài chắc là chọn mình đấy sạp sang sạp sau chứ tổng miên bè hà tham à lấy hai chỗ ăn ma tham xây đài à mình cần hai phòng rồi ai chịu mình đúng á ai từ tour sport luôn anh chỉ cạm bảo cảm chảo từ tour là nó bị bã đấy đó về ai nơi chịu mình đúng sạp cam bảo phía bọn ai nữa miên trên chiều bơi bạc bọn thì đó miên cho chai mà sắc là cấp bự tê và đá nó khó nè mình cầm đơn làm bị khẩu thiệt prong ra có mà cha là thể thiệt cho bộ nó mình sang đấy đấy sang tiết sang phong sao phong những bạn bè tập đoàn thì anh đang là ban châu nông cường thao cam của bọn đắc bằng cả bàn chỉ phó hai thằng bị bạn của bọn đắc phó đấy đa là cam và phiên chỉ cam của bọn đắc thiệt hai bệnh chẹt mà chẹt ao miết bị bạn của bọn đắc thì được thay xoài nhá về đây nhung có ban thì phải xoài đâu về phải xoài nữa và sân ban là nay vô tôi cọp tiếp sàn đi này toán đấy ban miết ban xoài năm cao tiếp bởi dương dây thằng sạc nó sạc sang cao với nó sạc sau gì à sau hơi mệt tiệt vì smart anh phải nhặt hạ từ sau đúng không tụi bay kla cái đó cả kla tôi vừa từ khăn na si của miền bắc đấy vừa sau gì đó vì chỉ bị bạn bảo cam cho bị sau thế vì từ sau tốt thế âm bơ bảo viên đang bảo mang miền sau thì họ lấy thế từ lương che cho cái đó chặt khăn chặt tay thằng sạc cô và bay sky smart là vì cả áo của sót nữa việc liên tiếp khó đấy đại trong thế gian mình từ sau đây ấy bộ sai từng chứ này khó thì nhom khó thế này bằng cùi từ tam cài với những họ tam cài tam dây cài khó tana tam sập đi bàn tập không thì tham mà cùng lần nhom ra cho bộ việc quan vì mình ai on dây cài ai nhom nhà cha na cho giang đường sạt sang sạt sau từ lẽ chào sạt na của sang sạt na của sau đây giang dương cần tầm nào bao nhiêu bình bao bình ấm bơ bon bơ bá non ao miên bình nhiên và đại sản thịt sang kha ra bảy giờ bình nhiên nè nó bảy giờ sáng một bát đó về dương ban cầm nào chỉ mà đúng
กรุ๊ปนี้เบียนบอลเบียนบาปแต่งจาริครูนดอกเปรียบเช่นในอันนั้นเตี้ยก็โปรตันยังได้บันทึกจะจอมยังกรรมวัดได้บังการบ้านวิบากวิบากตาตัวที่กรรมวัดได้เตี้ยช่วงสายเตี้ยก็เลยสวดได้อันนั้นจำได้ยังกล่าวเตี้ยปัญหาปัญหาไปจอมไปคืนไปนะก็เลยสวดได้คือสายได้ไปขนมรุ่นเยอะเพื่อนงานวิจิตรการก็เลยสวดได้ดูทางโยมโยมกระทายพอเลยดูทางโยมโยมจีมนุษย์สมัยได้โยมได้จัดมวยยืมเชิงจีบาติบอลบาสตาอุ้มใส่กระนองใส่ได้ละบกกระนองจบเรียนท้อนตาลูกผมจัดบาสใส่บาสอุ้มเบียนเดียดเรียนท้อนเธอสกรรมเพียบดูยืมไงตอนแต่เอาตัวจีบอลจีบาสมาอุ้มเบียนเนี่ยกระนองจำนายยืมเธอไหนเบียนผู้สาวดับผู้สาวตาใส่ในกระนองอาใส่กระนองนั่งไงเอาชิมูท่าเกลี่ยสวดบาสบาปีสางน้ำได้จัดสมบัติท่าสมุทรเยอะหายด้วยตอนนั้นยังปัตตัยมันตอนใจเด็กบุบเบื่อใจบวมใจจำมูทลอยอัดประโยชน์อะไรอ่ะคือสตาร์ชั่งแต่ยืนจังแต่ตีเลยไงเนี่ยเธอไม่เอาแต่โยมโยนบันดังบานทางกรรมแบบวัดดามีในมันนะวิบากแบบวัดดาตุกทำมันโยนตุกสั่นจ้ะกรรมแบบวัดดาแทนไอ้บ้านหายชั่วโมงทำวัดดาตากรรมแบบนายโยไอ้ไม่เข้าเวชชั่วโมงทางที่กรรมแบบวัดดาวิเธอการแบบมันโยนแต่บันดังบานมันติดบ้านนะไปเจอได้บันดังสั่นจังโยมร้านโปเลียฝ่ายกรมเรียนลงจากรูปออนไลน์อยู่เวียนใครถอดจากเบอร์ไซต์มาต่อวิบากวัดดะให้นังกันเลยวัดอายุลไปได้ยืมจุลและนังใบนังหอยยืมยอมมาสรุปพอต่อไปยืมเรียนกับเตะของกุลศนายมปราศรักยืมดองไปเดินเบียนปัญหาสรุปอันนี้จะเกิดเบียบไม่อันจะเราเคยวัดดะพวกเดียวให้ได้มาขมายยืมเคลียร์คนนี้ให้ได้บันเดียบโบเตมูนุเจตยงยงยืมบ้านให้ได้บันปะประชังพอยืมจานไหมมือเงินดิสตรายังตามเบียนไซต์นังจะรอยขนองเทใครลงเบียนอ่ะมวยอ่ะปีนไปโชว์กรุปปะแต่ไปเจอรุ่นยืมชูคนนี้ปากนาของสายไปเชียร์ตะปักไตมีกระยงใจคะแนนไปไปมัดสุกเดียังมีนาคือชูรถยังมีกระไรสวัสดิ์ได้เลยมันเกิดจังกรอนปากการไปทีไล่ใจทอสมัยกุศลเลี้ยมโจ้ต้องติดเมียนไอ้เราไปคราวด้วยบ้านเชียร์ตะชูยังนั่นจะมันเกิดจังมันบาดใจจริงบ้านเราสั่นจังยงร่างเบาเรียถอยผมเดียว